Seorang jamaah bernama Dadang Hasanuddin mengungkapkan kesaksiannya saat detik-detik Wali Kota Bandung Odet M. Daniel meninggal dunia. Ia mengaku Odet ambruk saat melaksanakan salat sunnah tahiyatul masjid hingga terdengar suara mendengkur. Dikutip dari tribunjabar.id pada Jumat, tanggal 10 Desember tahun 2021, Dudung mengungkapkan, saat itu Odet belum genap menyelesaikan salat sunnah. Tiba-tiba ambruk dan mengeluarkan suara mendengkur. Marbut masjid tersebut menerangkan, tak berselang lama orang-orang dan para staf wali kota langsung menghampiri sang wali kota. Mereka lantas mengangkat Odet ke ambulans yang berada di depan masjid. Odet yang tidak sadarkan diri langsung dilarikan ke Rumah Sakit Muhammadiyah untuk mendapatkan pertolongan medis. Kemudian jamaah diminta berdoa bersama untuk keselamatan Odet. Tak disangka, Odet ternyata meninggal dunia setelah diumumkan DKM Mujahidin Muhammadiyah.